Moje ime je Muha C. Muha C. Ti, Muha C, jaz bi tudi bil tajni agent. Kaj pa moram narediti? Najprej rabiš dobro ime. Dobro ime, ja. Kaj že imam? Resno? Jaz sem Muha C. Muha C-ca. A je? Jaz mislim, da sem to že nekje slišal. A ni v redu? Ne. Imam mnoga. Jaz sem Muha C. Muha C ve. Muha C veri. Muha C veri na. A je? To... Imam jaz eno dobro ime zate. Ti boš Muha V. Muha VC. Kje imam pa musko? Ti si toliko dober, da ne rabiš muske.